Hello, everyone, and welcome to another episode of Standing on Business, brought to you by Sibling Thrivalry with me, Utali Tandima. And as you know, and if it's your first time though, we are here speaking to entrepreneurs, small business owners, and getting to find out who the person is behind the business, what the business is about, and what the purpose of this person's story is. Without further ado, today we are sitting here with Mr. Slindile Ngala, who is the owner, founder, CEO of Plainsview College. Hello, Puti, how are you? I'm good, thank you. It's so lovely to have you here. At Plainsview College, what is Plainsview College? Well, Plainsview College, college eqalwe eMthatha by me uSlindile Ngala. College le ndiqale after ndiyendane ndingathi ntoni ndithi depression. Oh, okay. 2019 ngena nomntana. Okay. Cha umntana ke zangaphile ixesha elide. Okay. Wasweleka after 2 months. Okay. So ngela xesha ke benine shop sikhoxonyana nje. Dlalisa games, senze ikota, ndine internet cafe. So after kwenzeke lo incident uma umntana sweleke ke ngoku 2019 ngangena etywaleni kakhulu. Okay. Ngangena etywaleni decide ba no, it's not working for a business lento ndiyenzayo. Okay. Ndazithengisa izanto ndandinazo. Ndayitya imali. Okay. Ngangena kwena iqusha mpela. Of course. Ndasuka kule flat bendihlala kuyo. Ndahlala nodadewethu. Okay. Ukuphuma kwami kudadewethu ndiphume nsithi ndiyothenga ishebo. Sayikhumbula futhi ongomgqibelo ngo8. Ndiphuma nsithi ndiyothenga ishebo kuye ndithi dadewethu ndiyabuya sawuthenga ishebo. Anyani phume kanti ndikhombe backstage. Okay. Obviously uyazazi when we come backstage. Ndiyazazi ndikhombe cha ndifuna ukutsho kudadewethu baye. Ndizawulala phansi kweblorho. Ngiyazibona. And what was the plan? The plan was to go home. Okay. But you said ndizibona mazalala phansi kweblorho. So I thought, yazi ntoni, the best solution ngoku, let me go home. Okay. Because andisenanto eJoburg. Okay. Sengithengise yonke into beninayo, imali ndayiqusha. Ndashiyeka ke nale 6,000. Aqoma le 6,000 nayo andizuyifaka eaccountini. Because by iaccount le ino negative 6,000. Exactly. Izofika iJohn. Aqoma mandiye park station, nyani ndafika epark station, ndabhuka itikiti, ndahlala ndalala. Bhasi ke saphuma ngo7 ngela xesha. Okay. Anyani ndafika ibhasi, ndagoduka. Xa ndifika ekhaya nafika kamani futhi mama seyizophuma emsebenzini. Ndafika ngo7. Qonqoza hayi wavula nyani mama. Wethu kanti ubona isiporho. Ndandibhitye ndinga. Of course. Ndinga. Yeah. Abuza mama kwenzeke ndithi hayi no. Indlimazi into yenzeke emntane nami. Okay. Yandiweka ke futhi. Sibona ngoba ndiyachabalala eGauteng manibuye. Okay. Ndabuya ke nyani umama wandithatha. Ndanayo nokhohlo thile ke ndane fever. Ndithatha kumama saya eSt Mary's. Xa sifike eSt Mary's naso story sakhona. Xa sifike eSt Mary's kuneza curtain mos esibhedlela. Hlase ebedini kwathi curtain. In between the beds. Yes, kwathi curtain. Ngapha kwala curtain umama umene ogqirha pha uthi ntanami uzomteste yonke into. Andimthembi lo. Indlela abuye ngayo. Yeah. Anyani zenziwe ke test. Kufumanise kuba ke right qha nje. Yazi ndina le depression endinayo. Of course. Ahlala ke khaya recover. Okay. After recovery ke ngoku after 6 months yaza ke ngoku conversation yokubana so what now? Okay. Njengoba ulapha ekhaya what are you going to do? Ndasho ke kumama ndathi since bendisenza igaming internet cafe nekota eGoli. Apha ekhaya ndirhala into kubana ndiphushe i-training ye-IT. Training abantu i-IT. Wathi mama no akho ngxaki khawukhangela indawo. Wait, why was it training of IT out of all the things that you Denze IT. When they IT Yeah, went? so before gaming shop lena nayo, so I used to work at Meros Arc. Okay. We come into a whole passing. So I was an IT technician called. Okay. So xa ndibuya ke ngonqoma no. So can train abantu ngeza Cisco programs endinazo. Wathi mama ke no ngizakusupport. Khawukhangela indawo. Nyandikhangele ke indawo ndiyifumane eECRD khona nje building kaHulumende epha eMthatha. Ndiyifumane indawo khona. Uyifumana kwami indawo luckily
wathi la sisi ispace isikhona ngoku. So kule 6,000 yam ngithatha i-2,000 lithi ngizadeposita le ndawo then ngizabuya kulo nyaka kuzayo senze operator ke kungoDisemba ngoku. Okay. Ngani ke ndifaka i-2,000 as a deposit anike lease agreement sis. Kule lease agreement ifuneke nibhale igama lekhampani. Yeah. Analo ndilicinga phaa ke ngoku into bengakubana ndifunele isilungu kodwa. Okay. Why specifically is this long? No, izabela ungathi ziyathenjwa izinto. Ndifunele isilungu. Bafike igama lithi Plainview. Yes. Athi Plainview ndafaka college. Okay. So andilazi balithini ukuthi ndalifana ngalami. Yes. Athi Plainview ndathi college ndathi naligama sis. Ngano ithatha ke lease agreement ndahamba. Ngabuyela endlini. Xa ndifika endlini angena ku CIPC. Wari yami ke ngo-CIPC ba. What if it exists already? Mince. Daya. Nawafaka la magama ayi4. Anyani balikhethe lami lathi. Dawela. Dawela. So into zakho na. Dawela athi niphakathi. So ndifuna ke ngoku uba nje benzowenza le training abantu bama be certified. Bama ne certificate egqibeleni. Ukhona kusisa abangezantsi one college ayiphushayo. Okay. Ndayo approacha yena. Yeah. Ndathi sisi ndicela ukwazi ba xa ndifuna uvula institution kanje. Yes. What do I do? Because there are things you have to do. You can't just wake up one day and think, "Bah, I'm just going to teach people to do something." Exactly. Yeah. So washo la sisi no nazi deposit tayo kuno DHET which is the Department of Higher Education and Training. Okay. Kuno QCTO. QCTO ke Quality Council Trade and Occupation. So uDHET yena uyayenza accreditation. Dilana nge centers. Sure. So we'll get to that. So ndangena ke e-committee endlini. Ake nafunda ngo-QCTO wenzani QCTO. Ndafumaniseka ku-QCTO accredit isikolo. Okay. For diplomas from N1 to N6. Jalo njalo. So ndangena khona ndathetha nomama. Kumama ke lecturer. Okay. At a local college pha eMthatha. Sure. Ndathetha nayo mama nathi ndicinga ke ukwenza into enje. Nazi izinto endifumene klasisi on a college. Uthe maningene apha ndijonge. Watsho kumama ndicebisa no khakufake ezi course. Isizathu soba ndithi fake ezi course lena i-course engu-management no-PR sine module phaa kuthiwa i-IP. I-IP information processing. I-IP le yonke la exam yayibhalwe ecomputing. Okay. And abantu bakuthi i-computer yabehlula. Sure. Noko wena unalo ulwazi le-computer. So uzokwazi ubancedisa. Okay. Ndangena nyani ke-computeni. QCTO ndazenza zonke izinto ezifunwayo ndazifaka. Wafika ke QCTO after 6 months. So ndinale ndawo eMthatha endiyikweletayo ke ngoku. Because you must pay for it every month. Ola ndifake i-2,000. Oh ndinezitori ngoku. Hayi ndizawuza ngamini ethile. And So you worked backwards, basically. You worked from, let me find a place and then let me figure out how to make this place legitimate. Yes. Okay. Hayi go bafuna irent. Okay, of course. Andinayo imali yerent. Yoqhwetha umama njalo. Uyapeya awundizame. Kawenze olady. Kawenze. Amane pecha. So ndifuneka ndimele furniture because QCTO uzoza evaluate isikolo. To come and check if Yeah, everything is you're really right. right. Yeah. So sendifumene checklist ba bafuna i-computer lab, i-reception ibe nayo yonke into bathi i-reception sesikolo nyana. Fire extinguishers, everything. Comply. Ukhona ikula ke ngoku. Apha. Kule ndawo ndrenda. Yamine kulo mama ndicele mama ndicela umboleke i-computer ngosuku oluthile. It's giving fly by night at this Yes, point. it was good. Mama ndicela undiboleke i-computer ngosuku oluthile. Fine. Yes, uzofika uQCTO wena evaluate isikolo sami. Allo mama ezi computers ngokunika 500. Of course. Sell 500. Sure. Ngabe nganxaki anike i-computer ezi5. Okay. Anike netafile ke. Okay. Fana nezitulo ndanayo i-computer lab. Ngoni lapha e-reception. Ndiyoqhwetha umama. Mama Tell me receptionist. ndicela undithele itafile. Tafile nesitulo ne-cupboard le files. Anyani mama ke nayo patch. Sifumaneke ezitafile nale cupboard ye files. Nyani
thatha i-laptop yakhe libekade ndiyisebenzisa ndiyibeke pha ngaphambili hayi reception phelele Okay. ndiqhoma ke nelogo yam pha phelele i-reception yam afike nyhani kwiJusido evaluate indawo athi kwiJusido okay nazi i-courses ozi-aplayeleyo Sure. at that time yayingu-management assistant N4 to N6 Okay. no public management Okay. N4 to N6 Okay. ezizo zoyi-2 athi nazi into ozi-aplayeleyo siza ku-accredita ke xa sowubhatele ziyarhafelwa kanti ziyathengwa xa njonga ngapha esibhajini ne-1.5 ayifiki kule mali efunwayo ukuthi ayizupasa Of course. athi kodwa So you have to pay for this right now? no unike 30 days Okay. ndiqoma ke manje yapeya le ndlala le ndlala yapeya izoqa Oh, mama bethu kodwa. izoqa ipeyile le inbash futhi Yeah. hayi nyani ke sisibhadale ke isikhosi sibe khona na kuza ke ngoku uDHET Okay. kanti sesi-accreditiwe nguJusido Sure. for the qualifications Okay. nendawo Sure. so uDHET yena uza neyakhe i-checklist naye athi nami ndifuna ubona 1 2 3 nyana afike kuDHET xa ifika kuDHET yena it's either uDHET uzoku-accredita for a course or i-aplayele kwaDHET it could be uMalusi NCV Okay. level 2 to level 4 Okay. then ke uzawuvela kulaa list ye-colleges yebo Sure. thina ke asikho kulaa list because asinayo la course Okay. ka-umalusi which is NCV level 2 to level 4 Okay. thina we are registered ku-DHET as a center Okay. yeah so Center of learning, just a center. for examination Oh. Whoa. sinayo i-qualification uJusido uyayithatha i-qualification ayise-DHET athi esi sikolo si-accreditiwe for this qualification Okay. nina nizosinika i-center zoba zibhalele le qualification examination Cool. so i-center number okanye i-accreditation so thina sikwecala le-center number Sure. sayifumana ke nyani i-center etsho uba we are qualified uba senze i-examination 4 as course Okay. nyani ke sewuphelile unyaka ke ngoku asikabi nabantwana Ah. Bhatala rent the whole month. phi imasipetsha nyani ke sifuna abantwana ke ngoku sesi-accredited si-registered si-right nam ndi-confident afika umama wekhompyutha athi kwaKesari kuKesari kaloku awuzibolekile Ewe. hayi ke ndistrike enye idila lo mama ndithi no ndicela uzithenga Okay. because awusazisebenzisa awuzibhakishile anyway Oh, so they weren't in use at all. Okay. wayizibhakishile nyani ke sistrike ideal avume sizithenge ezi computer but ke ngezavenge manje sibhatala cha manje siskipha Because you have students now. no anazo ndenzela uba kazifika izitudio zifika Asfika, okay. But have you now marketed the place and gone, okay, guys, nansi indawo xa nifuna ufunda? sendimakhetha lo ngoku Okay. because sendi-registered Okay. confident nam ngoku Okay. registered yonke into i-right so umntana xa ifunda uzofunda esikolweni esi-right nyhani ke ndiqala i-marketing yam nyhani ke bafika abantwana abayi-8 Okay. my first student 2022 bayi-8 Okay. barejiste bemandi ke kurejistwe bafunde le IP evelwa kakhulu so into yenzeka kule IP what I've realized kule minyaka sendiqhuba pha is that abantu bethu they don't have a problem with understanding a question paper. What's the problem? It's the tool they use to write the exam, which is the Which is computer. the computer. Yeah. So if you had to ask a student to write it down, they'd probably pass it 100%. 100%. Cha uhlulwa yini? Uhlula i-computer because i-IP i-instruction exam uyafunda pha kune letter bathi le letter i-type in 10 minutes Okay. zololo Oh. kuthiwa faka i-comma faka i-full stop Yeah. change i-margins so Yeah. i-IP leyo Okay. so bahlula i-tool behlulayo exam Because they don't have access to the tool Yes. to practice. because abantu bakuthi eTranskei uyofumaniseka esikolweni uyakathathu naseComputer Lab unyaka wonke computer kayazi computer uyoze ayifumane evarsity xa ifikile evarsity okanye ayifumane ecollege because i-business studies zonke zidinga uba ube seComputer Lab so kulapho bayiqala khona icomputer abantu bakuthi fike ke kube nzima ke ngoku so ndaqoma no I will focus on that ke mina kule yami college okay ngizanifundisa icomputer before kwenziwe i-IP For sure.
Because that's what you need Yes. to succeed in the first place. Yes, let's start with the basics. Yeah. Njengoba icomputer ifunda kanjani uthini mouse le. Because ngibona nje umuntu uzothi i-mouse yami andiyiboni ngelo xesha uyibambe apha. Ilapha uyibambe aliyiboni. Ndisalo ibekwa phansi. Lokuyini uzayibona This is the thing. If you've never done something, you don't know what to do. So even the simplest things, into yobeka mouse, it seems as if it's stupid, but ultimately, Uyazi. Uyayikhangela because nala khesi ba. Niyakhangela. So xa ipha umama uyenyuka nayo. Uyayikhangela. Unendozi but ibeke i-mouse phansi. Ibeke phansi. Okay. Dlala ngayo kule ndawo. So yithi nje apha uzayibona. Anyani ke bayiqhela. So ulanyaka wethu wokuqala sinabantwana abayi-8 safumana 98% ula IP. Oh, wow. Yes, ke ngoku i-second semester kunyaka olandelayo. Yeah. Which is 2023. Yes. Sasinabantwana plus 60 from 8 Wow. plus 60. Okay. Then ke senze extension of scope. Extension of scope ke sinyusa ke ngo-scope sethu sifake ezinye course. Okay. Sa-add ngo-PR, marketing, financial management, business management. Because just ayibona into yobana basuka kwezinye college bazo-apply ngapha xa befika kuthi bafike bathi aninayo into ethile na. At that time sasingengabi nana qoma no manenze extension of scope Sure. izifake ezi-course bazifunayo. Nyani ke sazifaka sa-add nestafu kwamnandi. Then ke ndathi no mama ndicela ubuyela back to Joburg. Okay. What do you want to do in Joburg now? Ndizokwenza le college. You want to extend the actual college itself? Yes. Ndizovula enye icampus kweli cala. Why? Isizathu soba ndizovula icampus kweli cala. I saw a bigger market kweli cala. Okay. Abantu baninzi ngapha. Opportunities zobana ndibone nezinye indawo zobana okay umntana xa iphuma apha ezokwenza in-serve angaya kula company. Oh, okay. Yeah, because kuthi eTranskei our biggest employer pha urhulumente. I-private companies asinazo. So And not everyone can work for the government. yes. Yeah. So kweli cala there are more private companies endingakwazi uzi-approach ndithi nesi sikolo umntana wami uzothi kayigqiba le diploma yakhe in 18 months azokwenza in-serve apha kuwe. So you can be a feeder to the Yes. companies. Yeah. Azokwenza in-serve kuwe and then afumane idiploma yakhe after 18 months. Sure. So sisizathu uba sandizise egoli eso. Nyani ke ndeza ke egoli xa ndifike egoli nakhala indawo futhi ndayifumana ke indawo na funeka ibhatele irent lena. Of course. But you know this. This is not new to you. Akusafani nasemakhaya yo. Alizuyekwa. Uzuyekwa apha yafunwa xa ifunwa. Apha kuyajika. Yeah. Bethu ungakho kuyajika. Yeah. But okay ngizothatha isalary yami endiyifumana ngapha and fund this new project which is our second campus. So wait, how long had you, from the time you had actually started with your 8 students, how long from that point to the point now where you're starting a second campus? How long, how much time was that? Yeah, it's 2 years. 2 years. 2 years, yeah. Okay. Because sifike apha 2023 but besisenze accreditation that time. Besingaka operate. Okay. Sikala operator last year. Okay. Yes. So ndathi okay leni campus nizayifana ngesalary Okay. because akukabikho mali. Yeah. So ndihole ngapha then fund this one. But now what about all the things that you need for a working campus, like as computers and desks and all of that? Ila Ziphuma kulaa salary. La salary. Hey, salary yakho ingathi ayininzi mos. Ininzi phi? Ininzi phi? Ayikho Thenga i-computer, ibhatale i-rent, yeah, that's a salary, man. ndingafuni ucompromise abasebenzi ngapha. Ndivimbe bona. Yabo? Yes, because they're a big integral part of what you do, yes. Ndilapha nje ngabo. Yeah. So ngithatha isalary fund this one. Thenge i-computer, ngithenge itafile, but ke yonke laa nto ayenzeki ngosuku lo. Of course. Zinyanga Sure. inyanga. Ungabikho ngxaki. Bafika i-department same thing. Accredit indawo, sifumane i-center number yethu. Sine-center number ziyi-2 ngoku. Siniya seMthatha, siniya seJoburg. Fake u-engineering. Asinayo engineering eMthatha. Okay. Simfake ngapha eJoburg. Okay. Engineering because it's closer to i-CJC. So i-CJC yenza engineering. Okay. Sifake engineering
N4 to N6. Isizathu soba sifaka ku-N4 to N6 imiye ku-N1 to N3. Yeah. That's because waphase out. Oh. Yeah, u-N1 to N3. So besingafuni ke ngoku ukusokolisa abantwana. Oh. Because ebekwi-postress yokuphase out. Into xa phase out, does that mean that it's deemed as not necessary anymore? Yeah. So then the education that was being received during the N1 to N3 process, is it then just moved up to N4 and so you N4 learn to a little N6. bit more? Because ku-N1 to N3 ubungena grade 9. Oh, okay. Yeah. So ngoku urhulumente uthi no, wonke umuntu makangena grade 12. Oh, okay. Okanye NQ level 4. Oh, okay. NQ level 4 ke umfumana xa usenza u-NCV, which is level 2, level 3, level 4. Okay. Umfumana kanjalo. So sonke ngosiqala ku-N4. Okay. But by 2027 ziyaphaswa out nezo. Oh, Urhulumente uthi masenze occupational what does that mean? occupational qualifications. What is that? So eziya azina-semester unyaka wonke. Oh, Uyangena uphuma uDisemba. So Okay. urhulumente ufuna senze kanjalo. But it will take time. okay, of Nale. course. Yeah. So fike ke Joburg at those courses, electrical and mechanical. Engineering now. Yes, engineering. Sizame. It's push. But what I realized at Joburg is that abantu bethu babethakele at Joburg. In terms of? They fly by night. And this is the thing, you know, when I got your your information, I was like, let me go to the internet before I'm here to totally fly by night and check about are they registered in certain places because Zininzi. and they are big and shiny and colorful Yeah. and they've got all the things that you need and you feel like okay, Ufika benazo zonke qualifications. of course, Ufika kuxhonywe emadongeni. Ufika benazo zonke qualifications tokeni. Okay. Ngoma yona sisikolo yes. For sure. I mean, but also people just don't do their due diligence of checking. Yeah. But abantu bethu abayazi uba xa uthiwa umuntu accredited uthetha uthini and umchecka kanjani. So umuntu accredited nditsho kubo ndithi isikolo si-accreditwa ku-DHET no-JUSITO nezinye ke for i-degree. Okay. But I'll stick kwezi ku-191 which is N4 to N6 United courses. So u-DHET accreditor for NCV like I said before level 4 level 2 to level 4 ufumana accreditation number yakhona. Then u-DHET une list ayikhuphayo each and every 6 months Yeah. ye-colleges ezi-under yena. Okay. La list uyikhupha ngoba ziyacomply. Of course. Yeah, ziyacomply. Yes. Ziya-compliant. Yes. Then thina ke ngoku singekho kula list thina sizi-center. So sine-center number. Okay. So uvafika e-college kukhona edongeni i-center number. Inumber iqala ngo-4 okanye ngo-8. Apha eRhawutini ziqala ngo-8. So ngo-8 no-9 abayi-4 and your 4 numbers. So edepartmentini waziwa ngala center number not ngegama le-college. Oh, okay. Awuzuthi xa ufona uthi ufuna i-plain view bazothi abayazi bazokufuna i-center number yayo. So waziwa ngayo. So ndiye ndithi ke ngoku kumntu wakho uthi ndithi thatha lo center number Sure. uye edepartmentini okanye ufone Yes. and verify if le center number na is still compliant Sure. with the department. Yes. And the compliancy is every 6 months. So you Yeah. you get checked every get 6 checked, months. yeah, But yes. nisekhona Nisekhona na kule na, ndawo yes, nikuyo yeah. abantu basafunda. Basafunda. Are there any complaints regarding the education Issues. system here? Which is fantastic. Nothing gets checked every 6 months that I know of. And imnandi into yobana bona i-department every exam iyafika to monitor your exam. Okay. So njengoba sizobhalisa ngoku Yeah. i-trimester sibhalisa ngoku i-semester Yeah. department iyafika Okay. monitor your exam i-check yonke into yayo okay usa-compliant ihambe then izo-update i-list yayo. So the department is doing its job. The Department of Education is doing its job, doing its job. in terms of verifying and making sure. colleges, yeah. It's just us who need to also then do our due diligence. Wow. Check to see if that school that you've never heard of before. Sisonyani na. Got So you uzothatha lo center number and then ke uzofika ke benazo zonke ke qualifications Sure. and zonke ezi qualifications no QC2 ilogo yakhona uthatha la accreditation number
uye QC2 ufone ucheck uQC2 naye does the same thing yenziwa ku-DHET une-list of colleges ayikhupha every 6 months. Okay. Athi nansi i-list yethu esi-update-ileyo nazi colleges that provide as qualifications. Got you. That's how you check by isikolo si-accredited. Got you. Ungathi uve ngomuntu uthi high school accredited uqomba Anzu, yeah. Awuzuya. Because you have a right to check. Yeah. Hamba uyochecka center number ba yiyona ne-qualifications zabo zise-compliant kwa-QC2, then you can enroll. Fine. So then you start the Joburg campus. Yes. Has the Joburg, is it up and running at the moment? It's up and running Okay. Yeah. How long has it been up and running for? for a year now. A year now. Yeah, And yes. how's it going? Slow. Okay. Why Very do you slow. think? Very slow. Job and session it. Because there's a lot of other colleges, yes. Also abantu bethu babethakala before nge-fly by night, so base skeptical college entsha efikayo ingaba i-accredited na ingabe legit yonke lanto. So sinazo i-inquiries, sinabo abantu abafundayo already, but aba ba-inquirayo base ingaba sisonyana na For sure. ngumuntu walapha nawo ownayo. Into ebalulekileyo ba walapha na What do you mean by walapha Umdwala? South Africa. Oh, South African. He's a South citizen. African, yeah. Okay. Or ownayo. Whew, that's a tough one. Yeah. Yes. So zezinye into abazijongayo. Yeah. Well, okay, who's the owner? Yes. Sesaphi isikolo? Yes. How long has it been running? Also, all of these questions are very easy to answer. You can find out all of these in one day. Yes. Without having to ungabi na shori. Because, you know, it's easy information. It's accessible. I found this information in 5 minutes. Do you know what I mean? Kake, I guess ubetakala, you do then tend to be a little bit more careful Yes. about where you put your money. Okay, fine. So now I saw in your in some of the things that were in your website that you also offer Abantu to better their matric. Okay. Matric right. Yes. Matric rewrite. Yes. So then what does that look like? So let's say I did matric last year in 2024 and then I didn't, obviously umtufuneka pass eqala. You have to pass matric. And then you maybe want to just get better marks. Yeah. So you can get into a program that you want to. Yes. Then what happens? How long does that take for you to get to a position where you can rewrite? Is it something that you're doing for the whole year again? Or Kanye, is it 3 months? Is it 6 months? And yeah, that's actually just what I want to know. So into ka-matric right ihamba kanje. So thina siyi-center as isikolo to basibhalisa abantwana matric right. Okay. Yeah. So thina senza teaching and learning. Okay. So when we register umntana kukhona i-system abayisebenzisa edepartmentini ekuthiwa ngu-e-services. So siregister umntana khona for ezi subject asifeyilileyo. Okay. So umntu's not doing all the subjects they did in matric. They're just doing the ones they want to better. Yes. All right. Ezi athi usifeyilile okanye athi ufuna u-upgrade i-marks zakhona. Simregisterishele zona, then simkhethise i-center. So i-center i-close to apha ahlala khona. Okay. Azoyobhalela kuyo. Oh, okay. Yes. Thina kuthi uzofika afunde qha Oh. and then hamba ubhala Okay. kulo center. Okay. So i-duration ke ixhomekeke kuwe. It could be a year which izobhala ngoNovember okanye 6 months which izobhala ngoJune. Okay. Ikuwe. Oh, So okay. sesikunike lo option. Ufuna ubhala ngoJune because zonke ziregister ngoFebruary. Okay. So ufuna ubhala ngoJune or ufuna ubhala Good December. ngoDecember. Okay. Yes. All right. Ihamba kanjalo. And do you find that a lot of people are into that kind of thing, bettering their matric? Or, you know, there's something I've always been thinking about, Mnane. Yoba, people go to school, high school, Yes. and they are encouraged to do well so that they can have the option of going to university. Yes. So that they can get a job, right? It's a linear scale there. And then, but in my head, firstly, kupasiswa ngo 30%, which is, And the university nakuthatha. and then university Ingakuthathi. ingakuthathi, right? So that's the first stumbling block. Is that you will pass, but no university is going to take you, right? So then that calls a lot of people. Babeke ecaleni bawe, now you don't even qualify. Secondly, let's say 100,000 matrics got qualifications.
there's no place in all universities for 100,000 people. Yes. So bakhona bazoshiyeka even though they have qualified. So then that calls out a lot more people. Then you start your first year and then bakhona bashiyekayo first year anyway. And fine, let's say you finish and then you get into the job market and there's no work. So in every step of this process of trying to get to a successful place where you are an adult who earns money and who has a job and has got financial security, the chances of you making it just become less and less the further it is that you go up, right? So how important is matric in the first place if your chances are so low? No, umatric ubaluleke ngoba sonke ndisifuna uyi-university. Well, Yes. siyafuna sonke ewe. Whether we get there or not is another story. Realistically ke ngoku speaking asizofika sonke. So ndiye ndiyithi mna umuntu owenza umatric okanye ogqiba umatric khakuthatha isi steps okwenza i-short courses Okay. xa ungathathwanga i-university. Okay. Kuthatha isi steps okwenza i-short courses, wenze i-short course ufumane i-skill. Okay. Yeah. Just in case okubana uthi xa usosiya e-university ungawufumani umsebenzi xa sovamile ungawufumani umsebenzi ube unaso esa skill so uba okay ndingakwazi uzimela because sizawufunda sonke sifike e-university akho nto ethi sizawusebenza sonke you know nawe ubutshilo wathi mhlambi kwapha ku first year ukuzathiwa asana ungabuyi. So abantu bethu ingaske balithathe lithuba loba bazenze short skills programs. Zibalekile. Short skill programs, do they lead to you getting a job? I-short skills program azikusiya emsebenzini zenza ubantwana uziqalele wakho umsebenzi because it's a skill osifundayo. So uziqalele wakho umsebenzi. Eyona nto ke siyiphusha as colleges isikakhulu ba uziqalele wakho umsebenzi ungafundeli ba uthi uyoqashwa. Okay. Yes. Okay. Yeah. I hear you. But abantu bethu ke bafuna la university. Of course, because that's what we've been taught. Yes, bafuna la university. Yes. So xa uthi ke ngoba benza short skills usayibone la qualification encinci engazomsandawo kanti izamnika iskill. I hear you. Okay. Yes. Tina, we have partnered with uSisco. Yes. So we provide IT courses. It's online. Okay. So xa ungena ku-website yethu zikhona pha. The-online sikuvulela i-class online. You study. Especially as is 3 weeks to a month. Ube khona eze 2 months to 6 months. Okay. As a 2 months to 6 months is on they are half online. So what do I mean by that is uzofunda and then ifune ke ngube khona instructor. Okay. That's where we come in Tina ke ngoku plain view. Okay. Si la instructor ngosikufundise ke ngoku uthi uyigqibe la qualification. La qualification ke ayidingi grade 12. Okay. Yeah, idinga nje grade 9. Wow. Yeah. When a grade 9, you can enroll for either IT courses up until CCNA switching and routing. Yeah. That's like the highest level. The highest because it's 6 months on. Okay. Yeah. As dinga grade 12, as dinga grade 9. So ba naso skill. Yes. Usese schooling. That you can use. That you can use xa eka grade 12 ingasebenzi. Okay. Yes. So sinayo ne-high school ananobubonile. Yeah. So sinayo ne-high school. So kula high school yethu ke izinto esizayifaka le because abantu njengoba bengitshilo ekuqaleni nje abantu bethu i-computer le abayazi. So thina sifuna uyiqala as early as grade 8. Okay. Umuntu awuphuma nayo i-computer. So bazokwenza as IT courses ke as Cisco certified. So umntana each grade une course ayenzayo. Each grade une course ayenzayo. Each grade une course ayenzayo up until grade 12. If akangena university abe enayo into esesandleni angayisebenzisa xa ethi okay ndifuna uthatha i-gap year umzekelo manje bendisebenzisa ezi-IT courses nazo ikhangela umsebenzi or ndizivulele isirhoxo sami ndilungisa ikhompyutha zabantu from ke grade 8 to grade 12 e-high school sobe sisenza loo nto, which makes a lot of sense to me because I think it's really unfair that we get encouraged to get into spaces that we might not be able to get into. The chances are very
maybe 50-50 if not less, but ayandikhathaza mna loo nto. So at the moment, Yes. you've got a campus here Yes. and a campus in Mthatha, right? And all the things that you offer, including matric rewrites, including the N4 to N6, N4 to N6, 191 native courses, all of that. Yeah. Anything else that you haven't mentioned? Apart from the courses, Yeah. it's no Capitec. What does that mean? Yeah, it's no Capitec that we have partnered with. Okay. Yeah, so Capitec provides student loans for students. Oh, Abangakwazi uzibhatalela. wow. So yonke lento sifumaneke ngosilapha eJoburg. Of course. Nakusheshe. Ningekho Transguy. Yes. So kuza kwethu eJoburg sizafumana ke ezo opportunities njalo. Yeah. There's a company called Smart Funder. So Smart Funder administrated the process as yasidibanisa no Capitec. Okay. So Capitec ufanda umntana ofunda ePlainview ongakwazi uzibhatalela. Remember thina we're private, so NSFAS asinayo. So we rely on his school fees abantwana umntana sibhatalela. So umntana ke ngokungenawo amandla, we do encourage into yobana athathe i-student loan ke ngoku. As a student loan ngena nje ku-website yethu athi apply for finance, aklikhe pha imthatha imsa straight to a Capitec website. Pha ufaka nje igama lakhe, afake i-student number, akhethe ke ngoku i-campus yakhe, which is Joburg okanye Umthatha. Done. Done. amazing. Ufunded lo mntana lo. So you've done a lot of, I mean, this journey sounds like it was a long one, firstly. Kakhulu. And Kakhulu. Inamatyala. Inamatyala. Oh, no, wait, I'm coming. Wait, just hold on. Oh no, can I just borrow you this? Can we just, that's a lot of things that you had to do in order to get to this place. Yes. After having picked yourself up off the floor. Ooh. So what I think I want to know is, before you had this incident that caused you the depression, Yes. were you the kind of person who was a go-getter, somebody who was looking forward to the future, somebody who had plans, somebody who had dreams that they wanted to follow? Were you that kind of person? Yes, I and was. then waveske wakutyekiswa yile nto. Yes, I was. Bendi IT space, so I was an IT technician. All the person. The biggest mistake I did was to leave umsebenzi very early. Why did you leave work so quickly? So what happened is, ndiyasebenza, ndihlala ngapha, and then ndithenga i-TV, ndithenga i-Xbox, ndithenga i-PlayStation. Andinasana masana, andinanto, responsibility. Yeah. Sithenga zonke izinto. So ndine-PlayStation, ndine-Xbox, ndine-games zininzi. So endwana ke ngosihlala apha e-building. Yes. Mane zizodlala apha kum. Okay. So zizodlala ke ezi games. Dlala ezi games. Ispace sami ndiyasidinga ngamanye amaxesha. Of course. Man, ndikuze Ufike izigxotha. Ndathi ndaza nento ethi mhlawumbi uba ndingazibhatalisa ukudlala ezi PlayStation zami. I can make some money. Hayi ndiyayicingile. Oh. Ndicinga uba zizawuke zizohamba. Kazaziba nayo manje. Hayi ubani. Zasike zabhatala cha. Ingathi zafonelana. To a point nabazali ngomgqibela faku awamgcine lami na100 rand. Now you're a daycare center, a gaming center. And then ngiyina lami ophumayo. So ndandihlala nje endlini ndivula i-TV zami omnye ngapha because I had to monitor them. Of course. Nalanto ke ngoku yokuthanda ukutitsha. So ndiyabafundisa nokuyidlala. Athi umuntu ufuna udlala ibhola. But zange wayibamba wayi-joystick. Imbonise ke no upasa kanje umuvisa kanje player yonke lanto. So nani banalo nelo thuba. So yayingekho ke ixesha lokuphuma endlini. So kafuneka ngihlele endlini monitor them bedlala. Yeza ke le mali. Hey, yeza le mali 6 months ndayiboma inkampani le ivuthiwe. Inkampani livuthiwe. Najonga le umlungu athi umlungu atiyadlala. Umlungu atiyadlala. Ndayibhala ileta. Athi ndiyayeka. Hayi ndayeka. Ndamxelela ke nomama. Nomama ndiyekile emsebenzini. Ndizawuqala le. I am very supportive ke umama. Okay. Yes, clearly we have seen your mother is the one. Yes. Where's the Gauteng? Ndayipitcha ke le business kuye. Ayi wayibona futhi. Ndakhangela ishop.
Ndaqala ibhizinesi. First month yenza 20 rand. How? 20 Weren't rand. you making more money while you were still babysitting in essence? Ndapika. Wow. Njani wenza 20 rand? 20 rand. How? Yonke la mali endiyenzileyo ibhatala i-rent. Okay. Ndiyabhatala i-rent abandihlala khona. Of course, yes. Xa ndijonga ngoku shiyeke 20 rand. Oh, Akho mali. but you made some money. But I made money. You didn't lose money. Ngela xesha leli pha ibikhona imali yona la mali alo ayinazenza ayina responsibilities. Iza nje injalo ngolo uyinisi le mali. Xa sendiyoqala ngokukampani le kwakubi yeza ke le mali ndanyamezela umama ke zange wane business but ngumuntu othi kanyamezela ebusinessini Yazi loo nto, yes. ake nami ndanyamezela eventually yade yakhula. Okay. Ekhuleni kwayo ke yafuna ueda enye into ethi internet cafe. Okay. Yabo bandingayenza imali nge 2 rand. Bafuna ukwenza izilipova abafana. That was 75 rand kodwa. Was 7 ixabiso leyo 5 rand iphepha. Izilipova ziyathanda bayikhuphe 5 rand. Ndayenza imali. Intoni is sleep over? Ayizansi kaloku xa uzofaka umuntu endlini eflatini. Yeah. Uneke wenze ikopi iyosayinwa i-security. Oh, So okay. that's where I come in. Ndinomshini mna ofotocopy. Ndinomshini mna ofotocopy. That's incredible. So Okay. uzofika lo mfana efuna ukwenza islip off aze kum ku7 ixesha i5 rand. Athi manje ayi security fumana signature angene. Building an empire 1-2 rand at a time. 1-5 rand at a time. Excellent. Ndafuna okay ne-CV ziyathanda. Of course. Kanti iphepha elinye 10 rand. Elinye ndakuthayiphela. Oh, some type. Oh, okay. Elinye 10 rand. Naboma man. Nini manje nyusa ne-font enzele balidlulele kwelesibini phela. 20 rand. Ibe 20 rand. But people need these services. This is Exactly. the thing. And it's the people you're servicing are the people abalapa. So it's like they're traveling far. Aye, balapha. Uzobrinda umntu lapha. Afitshane. Hayi ngizongena e-CV. That's a good idea, man. Dlule. Ndafaka i-internet cafe. Faka i-computers zayi5. Ndine-TV ngabe ziyi20. On the other wall kwelinye icala ne-computers eyi5. Wow. Ndafaka i-internet. Bahlala abantu bayisebenzisa i-internet. Bamnandi. Hey, ndaboma bayalamba. Okay. Umuntu uzophuma aye next door awuthenga amazambane i-chips. Abuya azocofa ikhompyutha amaphina hayi kaka. Ndiyayivala le kamakhelwane. Ndavule yama phakathi. Ndehlisa i-TV. Zandizehlise bomu lazithengisa. Ezi5. Yeah. So esa space eshakekileyo ndenza ishop pha For food. Yeah. wenza ke no masipala wayibona indawo yami wathi mandifake ke lanto yomsi ayifaka nyani da right na certificate sami ngiyayithanda ke into legit andifuna into ethethisayo. That's amazing also. Yes, because into ezithethisayo ziyabhatalisa also. Yes, so ndaqala ke ikota zami. Yeah. Ijeni yami yekota aqala apho ngoba niyabona umakhelwane ma thengisa i-chips abantu bazocofa ikhompyutha zami ngithanda umdaka ayibe mdaka zezizami. Rather the oil zam. Hayi nyani ndayiqala ndafumana ne-fridge kwa Coca-Cola. Yakhula ibhizinesi. Astock i-drinks zami. Ngazifaka nenze ikota kwamnandi. Ndaqasha noqasha kule shop. Omnye uzokwenza ikota ngapha. Omnye abe business games ne-internet cafe. Ndazibambela ke yakota ndiyathanda nopheka. Oh, okay. So ndazibambele All right. ndathi wena uzohlala kwelicala le-TV Sure. ne-photocopy. So this is who you are. This is who you've always been, I guess. Yeah. You obviously had a big hiccup, and hiccups don't have to speak to an emotional hiccup. Doesn't mean, but just because it's emotional, you'll only hiccup in that sector. You know, your life can be derailed by into enjalo. You're back on track now. I'm back on track. Are you happy? I'm very happy. Are you fulfilling your purpose? Kakhulu. I'm What happy. do you think your purpose is? Serving people. Serving. Yeah, serving people. That's my purpose. And ndonwabe kakhulu ngoku that ngingumuntu okwazi into yokubana ikhuphe abantu endaweni ndiyombeka endaweni ethini. Uziqonda kulonyaka
August operator. So bani graduation yethu yokuqala. Yeah. Yeah, kulo nyaka we have about 50 plus diplomas esizikhupheleyo. Wow. So our bantwana abo si happy kakhulu. Of course. Sizokwazi ba sisesikolo sincinci kangaka. Yeah. Sibe ne graduation. Sithwalisa abantu izidanga. Hey, well, umuntu having a chance to make it out there. What is your future plan? What's the ultimate goal? What's the I want my kid to figure out, you know, I would have come far. What does that look like for you? So my ultimate goal is ndifuna uba khona kuzo zonke ezi 9 provinces. Okay. Yes. Fair enough. Ndifuna khona kuzo zonke ezi 9 provinces, kuzo zonke idolophu zethu. Ndibe khona in all the big cities. Also ndibe khona nalapha eSADC. You know, our neighboring countries. Ndizibona manje ngenye imini ndikhwela iplane ndithi sayikhamba siyama eZimbabwe. Sababona eZimbabwe. So that's my ultimate goal. Ndizibona ndikulo ndawo in the next 5 years to 10. Yebo, if ndihamba kakuhle. Kodwa kuThixo sekhona indizawufika. What can you advise about business? I mean, this is ultimately a business podcast. Yeah. And I think a lot of people, as I always say, but a lot of people speak about the negative stuff about business. But andayenza imali, kwati. But that's part of business. No, 100%. And I feel like it's something we all know now. You know, whether you are thinking of starting a business or not, you know, but it's going to be tough. Yeah. What is the positive? What are some positives that you have looked at or experienced and gone, I'm so glad I did this. Yes, this was the hard part. But what was the good part? What are the good parts where you just like, this has been amazing for me? Ezona zinto endizibonileyo mna kule business ezindivise kakhulu kukubona abantwana bephumelela. Okay. Yeah. Ukubona abantwana asuke kwenye college aze kule yethu engayazi kodwa abe nethemba lokubona apha ndizaphumelela. Yenye yezinto ezizandivisa kakhulu. Okay. Because it satisfies something in you. So siyakwazi ndibona lando ibimhlula kwesa isikolo xa ifika kwesi sethu uyakwazi ba aphumelele. Siyamnika i-tools ezizakwazi bazimncedise nathi sikhona njengangoku kuthi sine classes thina from Monday to Saturday. Siphumula ngecawe qha uyobona uThixo ubuye ngomvulo. Yo. That's a lot of things. Ndingathi emntwini ofuna uqala ibusiness qala. The most important thing is you need to start. Yeah. Kodwa ke if uyaphangela don't make the mistake yokubana ushiya umsebenzi wakho kwangoko too early. Yeah, the mistake I did was to leave my job too early. Start a business engekafani ne-lifestyle yami. Yeah. So qhubeleka nomsebenzi wakho until i-business yakho is able to fund your lifestyle for at least 18 months consistently. Ungayithatha i-risk ke ngoku yokuba uthi ndingayeka. But I would need advice about uyeke within 6 months. Use-early. Awukagqibi nonyaka. So, and that's a lot of hard work. Yeah, that's a lot of it needs long hours. Because xa usebenza 8 hours standard. Entrepreneur is 8 hours. And that's what I'm saying. Just having one job, a job is 8 hours, and then you have to take care of another baby. Okay, so suyeka umsebenzi wakho mhlali before you can make sure that your business venture can fund your lifestyle currently. Yeah. Ayikho enye into ongayi-advise? So so if people want to inquire about Plainsview, where can they go? Where can they get a hold of you guys? Where can they gain information of what you guys offer? So if abantu bafuna usazi basiphi sikhona in all platforms, social platforms. Sikhona Facebook, sikhona Instagram. Nenamba zethu sikhona pha. Okay. Yes. Ne-website yethu plainview.co.za. Okay. So yonke information angayifumana napha. Yes. Fantastic. Yeah. I andazi ba mhlawumbe ikhona enye into ofuna uyithetha because you have spoken today and you're like, oh, I'm nervous. And I was like, Mani. I'm like, nervous where? Never, yeah. I'm a very shy person. Really? I look like that.
Andingomntu othethayo. I'll believe it when I see it. Umntu ondaziyo angaxelela. Uthula ufako. Uthula ufako. Uthula ufako. Well, I just want to say, firstly, congratulations on doing something that you were passionate about and didn't know much about how to, do the steps, because it takes a lot to firstly persevere through that, but also to teach yourself stuff and to go, andazi yonke into, maybe I need to learn. So that's a big feat in itself, and that's amazing. And secondly, for just providing hope for those people who won't necessarily be able to follow that through line of school varsity job, because it's tough, man. Kakhulu. Nabantu abanemisebenzi kuyaretrenchwa kuninzi. So congratulations on making that something that people can follow. And thirdly, I wish you everything of the best. And zamane ndinicheka ke please. Kweyiphi ngoku i-province? How many do we have? Ufike nase graduation yethu. Oh, I'd love to. When is it? It was September. Okay. September, please invite me. I would actually love to come. Please. Oh, I never get invited anywhere. This is great. Ndizayizisa invitation personally. Okay, cool. No, ndisengibona ubuphi ndizayizisa. Fantastic. Thank you so much for joining us. Enkosi ngexesha lakho. And everything of the best going forward. Opportunity. No problem. So thank you guys so much for joining us. And I hope that you have learned something. Firstly, about business. Secondly, about life. And thirdly, about education. We will be putting all the information that you need if you want to get into contact with Plainsview College. And you can do your thing. And if you are a business owner or a entrepreneur and you would like to come and have a conversation with me, please email us on info@connectabiz.co.za and we will get in touch with you. Yes. Makufundwe bethuna i-applications zivuliwe. Okay. Second semester ivulile. Trimester number 2 ivulile. Makuregister baluni. Registerani, fundani, add to your backpack of education. Thank you guys so much for joining us. We'll see you again soon. Bye.